Wobei, wart emal. Von der Mauer gefallen. Ich brauch ja davon aa en Giwi. Einen Giebel auf der Seite. Weiter die Seiten. Aber die Menge, die langt mir nicht. Nochmal 40. Da laufen Johnnies auf die zu. Damit wir fit sind. Bumm, es ruppelt. Ja, das Klump is fort. Hey Freunde, bissel Reggae in der Nacht. Geht schon, oder? Wenn du auf der Mauer stehst und mit TNT um die wirfst. So, jetzt hat mich wieder abgedroschen. T-Fix. Es mangelt an der Balance. Ja, das hat gefetzt. Das rupf ich außer. Aber der Scheiß da muss weg. Also, Burm, langsam wird's, oder? Mit dem Durchblick. Im Plattelchaos. So, Dynamit haben wir noch, acht Stück, gell? Geht schon noch was. Wobei das gleich nachproduziert ist. Freunde, Inferno. So, schieß es weg. Ins nächste Universum. Bevor ich sie wegropp. Man, bei Minecraft hat das so zünden können. Ja, da bin ich wieder bekannt. Jawoll. Kumpel, triff mir. Dann bekommt der Bauer eine Krise. So, wie schaut denn aus? Das Ding fliegt noch, gell? Ja gut, loss liegen. Da komm ich schon noch uff. So, wir wollten jetzt, wo wollt ich bauen? Meine Kiwi. Moment. So machen wir's. Wenn du R gedrückt hältst, dann kannst du es dran. So, Giebel, komm her. Rauf do. Da bin ich bei dir, Robert. So, wenn wir alles richtig gebaut haben, dann kommen wir auf die gleiche Höhe. Wenn das stimmt. Eine Garantie gibt natürlich keine. Aber schaut gut aus. Aber wir könnten. Warte mal. Da ziehen Balken rein. Ein gekonnter Balken. Bumm, um mich da. Der fix, bau zu. Also, der Dachbalken steht. Vorübergehend. Bis dir wieder was anderes einfällt. So, das gehört ein bisschen abgeräumt. Weil früher oder später muss eh fort. So, Bladel hab ich jetzt. Über 350. Die verbrot ich gleich wieder. Im Ofen drin. Aber, oh Gott, schon ist wie groß, oder? Eine bescheidene Hütte wird das nicht. Und es groovt der Reggae mir ins Ohr. Beim Graszupfen. Pass auf, da haben wir jetzt. Ich glaab, dass ich des mol fünfe anghabt hab. Ich mein schon. Aber des Dumme is, wir bräuchten eigentlich Ziegel, gell? Scheiße. Des bedeutet, ich geh e Rund planschen. Wo gehst denn du hin? Nein, du, des is Mick. Ja, do lauf ich mol. Ich lauf mol do mit. Liegt mehr in der Richtung. Haben se en schönen Teich. Eine korrupte Sau, geh weg. Da draußen brennst du, du Luder. Hey, du hier. Oh Gott, kann wieder dauern. Herr Rottenfisch, geh weg do. Ich glaab, die Kunst liegt darin, dass du unter Wasser bleibst. Der fix. Ja, willst du tauchen? Oh, Lappas, geht halt nicht auf. Komm, bissel Luft holen. Okay, Cowboys. Wir gehen wieder auf Tauchstation. Schlamm brauch ich. Mehr Schlamm braucht das Land. Über 100 hab ich schon. Der Fick bleibt unten. Alter, jetzt hab ich bloß auch noch mitgenommen. Na gut, trau dir mal. Ja gut, unter Wasser kann ich austauchen, gell? Da juckt's keinen, wie's da ausschaut. Boah, ich tät sagen, des langt, oder? Schlamm hab ich genug. 185. Dauert e Zeit lang, bis du die verbraten hast. Bin ich da herum? Wie schaut da drum aus? Bei ein paar Logs. Wenn die rumliegen, dann nemm ich se gleich mit. So, da haben wir die Berge. Geil. Brauch ich noch e bissje Holt, oder? Aber Lianen seh ich noch kane. Dort eine Riesenhöhle, schee. So, ich bin jetzt da unten. Spring mer uff, du. In der droben waren die Aussichten besser. Mir sehen. Peakstone. Schau her. Brauchst du Peakstone? Nimm was mit. Also Peakstone findest ganz oben am Gipfel. Da haben sie einen riesen verschneiten Berg, schee. Man könnte natürlich einmal ein Haus bauen gehen, am Berg ummert. Eine verschneite Berghütte. Lauf mal da mit. Da rennt ein Goaßbock rum. Und der hat Rainbow geheißen. Rainbow. Der kennt noch nix. Toter Schnee. Hey, das ist aber auch gemütlich, ey. Da hast du die Kohle. Scheiße. Wie schaut denn aus, ein Traktor? Excavator, was kann der? Advanced TNT. Big TNT. Rote Laterne. Ocean Potion. Mach mi zwo, gell? Ja, wenn der Krempel da rumliegt, dann muss ich mitnehmen. Aber ein paar Steine. Schon einig, oder? Mann, mit die Steine bauen wir noch oft nur. Die brauchst du dann schon. Boom Bast, Abmarsch. Schau noch do mol. E kleine Entdeckungstour, gell, für zwischendurch. Und do dran, was is denn des do schee? Und den Berg hinauf. Der sprang wie en Goaßbock. So, mehr Peakstone. Do gibt's noch mehr Berge, schee. Hey, do hinten. Do is en riesen Schneegebiet. Geht do drum, schee. Ja, do hat er wieder Kohle. Do is aa noch Kohle. Ja, pass uff, do hinten war ich noch net. Wobei, is noch en kleiner Teil, schee. Die ganze Karte freischalten. So, wo bin ich jetzt? Do sin mer. Do mitten im Gebirge. Kohle, wie schaut's denn aus? Bist du fertig? Und er spielt eine zarte Melodie. Alter, wer fertig? Do geht's wieder tief hinab, gell? In die nächste Höhle. Wart einmal, ich wollt do noch umrennen. Do drüben schaut nämlich interessant aus. Hey, fix. Triffst mich beim Berg runner. Oh, schau, die so. Eine Piratenhöhle. Aber bei uns wird's gleich finster. Do kommen die Kreaturen. Und do herum, das is aa schee, oder? Schwein, geh weg. Oh, mei Holz. Ja, pass uff, do wird's wieder grüner. Und do drüben is Flachland, oder wie? So einigermaßen. Aber bumm, wir müssen noch bauen. Das heißt, marsch zurück ins vertraute Heim.